Bismillahirrahmanirrahim. Wadduha wallayli idza saja. Ma wadda'aka rabbuka wa ma qala, walal akhiratu khairun laka minal ula, walasawfa yu'tika rabbuka fatarda. Alam yajidka yatiman fa'awa. Alam yajidka yatiman fa'awa, wa wajadaka dhallan fahada, wa wajadaka عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر، وأما السائل فلا تنهر. فأما اليتيم فلا تقهر، وأما السائل فلا تنهر. وأما بنعمة ربك فحدث. الله